Kohora Mandu Resorts adung kedo Adivasi arong Golaghat District keparlodetji angring do pusi birta repdunlo. Kuligaon ICDS Anganwadi klembang atum pen lamklar kachipi. Kardom, Time News Diphu along pen neli adap abirta thanbangpi, nelimen Puja Terangpi, lasi non birta angton pen arju-ik sinang. Duarbagori MAC constituency keparlo jasemet Kohora angkang mate pirthe along nongnam kachethang klong ahavar Kaziranga National Park kedai klok mate Kohora angkang Nonda Bosti pu arong along jasemet Adivasi atum arong aphan Golaghat District atum pen avarsai kipi keme munak ajok Golaghat District anat kedun-etji angring. Pimpur Dhami hako ahut ke Nonda Bosti atum ke Karbi Anglong mate Kohora polling station anat ahutsi vote jokbomlo. Bonta non ove kimi atum varsai mate kachingthur atomon ave-ongsi ove kimi atum ke Golaghat District anat ahutsi vote ID pen danglok patta an tame Golaghat District pensi semar-etlo pusi hadak kedo atum pen nangthandun. Lasi Kohora angkang malom adui ahoi adung arai kedo atum aphan prapjin pen ongdung ahoi amokha kelang pachimdunde te Golaghat District keparo-etji angring the tanglo pusi havar arat kethe keding atum pen chethandunti. News Desk Report, Time News Diphu. আপোনাৰ পৰিচয়টো আগত ক'বচোন। হা? আপোনাৰ নাম আৰু আপুনি ইয়াৰ গাঁওবুঢ়া নে? অ, পুৰণা নিচিনা থকা আমাৰ দেউতা আছিলে। হয়। ফাৰ্ষ্ট হ'ল এইটো নন্দ বস্তি বুলি কয়। আমাৰ দেউতাৰ নাম আছিলে নন্দ। তে নন্দৰ ল'ৰা মই হয়। হে, এতিয়া আৰু এই বুঢ়াকেইটা মৰি গ'ল, এতিয়া ল'ৰাটো ময়ে আছো। কিন্তু এতিয়াও ল'ৰাবিলাক, আগৰ মানুহ দুজন মৰিলে তে চাৰিজন ওলাইছে, তে ভোটততো নাম ভৰালে হ'ব। এতিয়াতো তেনেকে মানুহ নাই নহয়। এতিয়া আপোনালোকে বসবাস কৰিছে ইয়াত। এতিয়া মাটিটো পট্টাটো আপোনালোকে প্লেণ্টৰ পৰা কৰিছে নে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা কৰিছে? এতিয়া ধৰক এতিয়া গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰা কৰি আছে। কৰি আছে ন? কাৰ্বি আংলঙতো হেৰি কৰি দিয়া নাই। কৰি দিলে, কাগজটো কৰি পট্টা কৰি দিলেহে আমি পাম। আৰু আমাক কৈ পেলাই দিলে পট্টা হাতত পালে নাপাম। আপোনালোকৰ এইটো পট্টাটো পাবলৈ কাৰণে আপোনালোকৰ চৰকাৰ ধৰণে কাম কিবা কৰিছেনে নেকি? মানে পট্টা এপ্লাই কৰিছে, ভি ফৰ্ম এনেকা ফিল আপ কৰি কৰিছে? দিম বুলি কৈছে, পিছত গৈ গৈ কৰা নাই। নহয়, আপোনালোকৰ মানুহৰ পৰা এইবিলাকতো কামটো কৰিব লাগিছিলে। এতিয়া ৰাইচিং আছে। এতিয়া এইবিলাক মানুহবিলাকতো আৰু জানে। সূৰ্য ৰংপি আছে, এইকেইটাতো জানে, এইকেইটা ইয়াৰে মানুহ হয়। এতিয়া সিহঁতক এইকেইটা মানুহকেইটা বনাই দিব লাগে। অ, আপোনালোকৰ এতিয়াতো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ লগত থাকিব নে গোলাঘাটৰ লগত থাকিব? এতিয়া আপুনি অন্তৰত ভাষাৰ পৰা কৈ দিয়ক, মানে আপোনালোকৰ নাই, এতিয়া কোনখিনি চাইডত থাকিব অলপ মানে মন কৰি আছে? এতিয়া যিফালে সুবিধা পাব, তো সেইফালে কৰিব। এই যিফালে সিহঁতি সুবিধা দিব আৰু। সি সুবিধা দিলে ইয়াৰ ফালে কৰিম, সি সুবিধা নিদিলে তাৰ ফালে কৰিব লাগিব। এতিয়া আমি এতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা সহায় কি কি পাইছে, এইটো কওকচোন। কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা কি সুবিধা পাম? এই চাউলটো এনেকে কৈছে, দিয়া নাই, লোৱা নাই। চাউল নাই পোৱা ন? নাই পোৱা। আৰু চৰকাৰৰ পৰা দিয়া ঘৰ, সৰু ঘৰটো, PMAY? সেইটো পাইছে, আমাৰ ভাইটো পাইছে আৰু আমাৰ গাঁৱৰ মানুহ পাইছে। কেইটা পাইছে? এই তিনিটামান ঘৰ পাইছে। তিনিটামান পাইছে ন? আৰু প্লেন্সৰ পৰা কিমান দিছে? প্লেন্সত নাই। প্লেন্সত নাই ন? সেইটো মিছা কথা কৈ লাভ নাই। Bokajan Block ICDS angkang keparlo Kuligaon Anganwadi PWW klembang atum pen pini niphai 35 arni methang asai hem along lamklar kachipipon. Niphai 29 arni Guwahati rongsopi pen kepaklangpon NE Talk pen penang a news channel along kepaklangpon Bokajan Block ICDS Center aputhak keklang alam ahok kali pachobai lapen amo kevangve alam saide. Athe haladak kepaklangpon ICDS Center along AWW atum osomar atum aphan keron nangji ason amo ahokpet pen ronponpe puke akur kave alamlo. Athe ICDS Bokajan Block angkang along angsong pen kopima nangkele ason ahormu kedo anta apor ateng pensi nangle lapen laso ateng pensi kelongtang ason anta ronponbomlo. Assamese News Channel pherangke atum menmen vang pen kalili kalanglang alam nangkarjutap pen ajok alamthe ta kethekdundedet ajok manghudetsi lam kethakdun pachekengdun thekthedetlo. Seta ahokpet alam abangke lapu kali. Non kedamtang an ke mesen pensi ronbakponbomlang. Lapen hadak kepaklangpon ICDS Center ahem longthu haihui anta ladak ahem kali. Ha konane ahem amohor an pensi kepaklangpon saide. Lasi monongphi lason ahok he abirta kepaklangponpedetji aphansi Assamese News Channel pherangke atum aphan choningriponlo. News Desk Report, Time News Diphu. Ke atumi loma news keklang ke lake ahok alam kali, klardak alam kali. Mane abostu ke nanglebomlo, pibomlo. Ason ason apen ako hala news along paklang ta, konane ahem si paklang la, hala karhidang tan pipine lahai ta netum along kali. Konat apot tong nangpaklang re ni. Lahai ta ahok kali. Ante ningkan ko-an pen nangkele sitame nanglitum apor ateng si pilo? Pi ta apor ateng si pibomlo, bang nangkele an ke lapusi pibomlo. Nelimen ta Hinmir Singnarpi, lapen center men dak Kuligaon nong 1. Neli keningje dun abang lasonlo, atum news isi hini an news kethom bak do thai, nangklanglo fake news pina. Mane konana video tong netum lo nangke-add dun ari ani. Chichinine. Phule dang tana do. Inge chek ahem ta do. Dani nelitum along ke poka ahem. Lasi kosonsi kona news pusi dak ke nangke-add dun lapsi nangke. Ante la kecho ahormu along pene angnim do ja do pu alam koson la? Ahok, asap ok angnim do, orange angnim si tan hai. Mane dak bang vitamin aphan pulo bang sorkar ahin abang ke bang osomar aphansi lake panong mati di, lasi asap o abang ke do, angnim abang ke ta chomesen. Alam abang ke arnu nangji, arnu no pasek ring no langdung nangpo, lang ke chome thangthi. Nanglitum chodun lo ma ta lake? Nelitum ta chodun lo dak ta, chemonai lo. Kali chodun lo ma nanglitum? Chodun. Osomar aphan ta pilo thangthi, chomesen si nangpu. Alam abang ke. Te lahai ahormu kecho jon ahormu achiklo anvang ta apor ateng nangli, alang apor ateng nanglitum pi-et lo ma? Apor ateng si nanglelo, apor ateng si netum pi-et. Lasi kosonsi netum halason ekdom nangbonnam, ada nangnak a-system he yo. Konana video to nangke-add ada ni netum along ke ke. Alam abang ke kona news to ni netum ta chipu-ek thi he. Direct vanglo, nangsun paklo dak. Amat netum nang-arjulo, nang-arjuphitlo. Kopi pilo dak nangkele ke. Ma netum ta ke Assamese alam na thek-o-edet bong ke netum ta kosonson ni nervous lap long ke nangton pronglo. Ningje noi pusi nangpulo. Ma netum ta chok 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 chinin, ni nervous lap anlo. Putong kaningje dun pu ni pulo. Kele damde ta dojailo lasi. Kopusi kaningje pulo ma pu ma, to ningje dunde nang ma ningje dundelo non abang ke.